Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mr dan ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yawfjir nymrjir-euq aqda saflar paw jar jiv jiv paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq dawq garkawv mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae paraer tawf ma. Yawqjir-euq aqda pyeuf-eu yawqha-euq yawqjir-anr ngaeq maqghae nar, guiqlanq saflar paw taf-eu jeq-anr baoq maqpar anr-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, saflar-anr taf-eu daef-eu jeq jeqhuq keuvle-euq maqngeur-a. Shiqshaq jir-anr taf-eu daef-eu jeq jeqhuq keuvle-awr nae hawr-eu, saflar-anr taf-eu daef-eu jeq keuvle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq nawq-euq yawqjir-anr murjur jurlar-eu heu smq dzer dzaq-anr nae deuvlar nya-eu mae. Tiqjeq-aq, irsaq saq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nar-eu gawr-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, mirtsaq-euq nuinoeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjir nymr jir-euq aqda-aq, yawqha-euq paeqyaq daefnya jawrnya ni dzaqdzaq dawrdawr dm ghaq dm lmr hawr-eu jawrduq jawryar pov-awr yanq-eu yawqjir aqda ghaq-euq gar uqdzan mae. Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-euq gar khawf mr-eu uqtaf, shiqshaq jir paw khawf mrdzaq khawf dawr-eu laejae-awq. Byan duidui-eu Kali-euq dawq khoer, nawmaf-euq nuima lafkhoer bi anr-eu tsaq mae. Yaqsiq tsawrganr dawqtawvluf ymq-awr, tiq ghaq tirghaq maeq-awq tsov-awq. Heu-aq, saflar paw Miqyaer-euq dawqkawq-anr jajiv jiv-eu jeq pyeuf mae. Jarlif lafkhoer anr-eu jaceuq-eu cardawq deuq, Yeqsur garkawv car-eu cardawq deuq hawr-eu, guiqlanq saflar paw tafler-eu cardawq deuq carcar-aer, nuima lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nawmaf kharmr kharsar kharngaeq khartmr-eu jeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer mr-awq. Kalizaq deuq-euq zaq pyeuf-eu deuq khawf, aqda aqma aerdawq yawmuiq-aer narhaq narhaq-aer daef-eu lafkhoer mr-awq. Heulof-aer mr nar, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Teugar durni, bawleq-eu gar mr yaq pyeuf-eu deuq khawf, bawleq hawluf ngae taef-aer myavpyawq navmaer yani mr-eu jeq taqbi pyeuf. Kali-euq zaqkhav lof-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr nuima keuv-awr mr-awq. Nawmaf zaqkhav geuf-awr yamr luf-eu gardeuq-anr, tsawrhaqzaq-euq gar mrnaeq luf-eu lof-aer taef-aer maqsawr ni, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mrnaeq-eu lof-aer laqkhaq tiq caer mr-awq. Aqsurghaq maqkaq, yawqha nae kharmr-euq muiq-eu gar gharduq, Sanqpaq Yeqsur lafsawq bifnaeq laf taef-a laer yawmuiq-aer siqduq-eu lof-aer yawmuiq-aer mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nar-eu gawr-eu deuq-anr cirlaef naeq-awr, aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Naef Saqdaq nae yawfjir-euq jawrshar dov-eu jeq-anr taqbi khoeqgeuf. Jawrshar dov-eu jeq laer aer-eu-aq, shiqshaq jir paw dov-eu jeq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Saflar paw jan-eu jeq ghaq anr-eu jeq-anr jawrshar dov-eu jeq laer aermawf-eu mae. Saflar paw jan-eu jeq maqanr, jan-eu jeq maqlof nar, nar-eu gar dur-eu mae. Teumirnae, nar-eu gawr-eu jeq laer aerngae tiqjawr-aq, tiqjeq-aq, shiqshaq jir paw aqdir nar-eu jeq pyeuf-awr, nyiq jeq tiqjeq-aq, saflar paw nar-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Shiqshaq jir paw nar-eu jeq baw-eu lof-aer, saflar paw khawf saflar nargawr baw-eu mae. Saflar nargawr khawf, tsawrhaqzaq deuq narluf mae. Teumirnae, saflar nargawr taqler ni lavsav-eu jav ghaq Yeqsur-euq siq taef mae. Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr jan-awr, Yeqsur-euq siq nae saflar nargawr baw-eu yabi lavsav taq mae. Maqngeur nar, nawr-aq, nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr maqle nya-aer, daqoq siqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu mirnae, nawr saflar nargawr narluf-eu mirnae ya ir-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awr, Yeqsur-euq siq nae yabi lavsav taq-euq mae. Yawfjir-euq jawrshar dov-eu jeq-aq, shiqshaq jir paw taef-aer taf-eu maqngeur-a. Saflar paw jawrshar dov-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Yeqsur nae aqyawf-euq siq nae tsiqshawr-eu tsawrhaq saflar paw jawrshar dovlar-euq mae. Teumirnae, saflar paw jawrshar dov-eu jeq-anr, saflar paw jawrshar dov-awr jawr-eu yawfjir-anr naef Saqdaq nuikhanr maqshir-aer khoeqgeuf mawf lavcawv mawf-eu mae. Teumirnae, maqbi khoeqgeuf ni yayanr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaq aqcawq-anr maqdur lerni beugar-eu nuima zif-awr uvlanr-eu yawqjir-euq aqda yapyeuf-eu mae. Nuima zif-awr nuikhanr shirni yawqjir-anr ya khawf pir-eu mae. Yawqha-euq zaqdeuq khawf, mirtsaq-euq nuinoeq-anr maerjuir maqya bi juirni yamaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, nawmaf-euq ghawrmawr daefluf-eu lawrluf-eu jeq lof-aer Miqyaer-anr damqnaeq-awq. Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, Miqyaer nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, jan-eu Kalizaq deuq mrpaq-aer ghae-eu marmarni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr maqjan-eu mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nuima povlav lavdov-awr, nuima lafkhoer pawnae Miqyaer nae yawshuif bi janrpar-awq. Heulof-aer mr-eu jeq-aq, saflar paw jarjiv jiv-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui teulof-aer janr nar, Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byandui dui-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 17, yawhuiq 18 yawnyir 17 lafkhoer hawsher. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni daef nar-aq, Miqyaer-euq nuikhanr aqjox-aer jav-eu laer yasiq mae. Miqyaer aqyawf-euq nuima lafkhoer yawqhar yawqha heulof-aer noeqler-awr aer-eu, Ngar mr-eu laer ghae-eu gar heu hmq, Aqbyaqhaq-anr maqbi siqni maqpar yataq ma. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, tsawrmyanr dov-awr baoq huiq-eu tsawrjeuq pyeuflar taef-a. Ngar aqyawf-anr ghoe-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bifnaeq ma. Aqyawf-euq aqli deuq-anr maqaer, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maqaer, yawtsaq yawdawr jeq mrni bimaeq naeq-eu gharduq, ngar aqyawf-anr tserdov ma. Aqyawfmaf khoerlof-aer mr nar, ngar aqyawf naeq-aer sarjax khardzaq taq-eu jeq dawqtawvluf mrbyan naeq ma laer aer-eu mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 44 hawr 47, yawhuiq 32 yawnyir 44 hawr 47 lafkhoer aer-eu, Morseq hawr-eu Yawshuif Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yagaq ni cardawq heubymr car-eu mae. Miqyaer maeq-eu tsov-eu dawqdeuq, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bifnaeq-eu ghaq mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu, Ngar iqnan nawmaf-anr bifnaeq ghaq-euq zanrdawq khofdawq heudeuq-anr nawmaf maqngaer ni caw tae-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq khawf, Sanqpaq Miqyaer nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawqdeuq-anr sarjax yif-awr narhaq geuf nyani maeqpov naeq-awq. Maeq-eu tsov-eu dawq heudeuq-aq, gardanr maqtsoeq-eu dawq maqngeur-a. Heu-aq, nawmaf-euq daefjeq daefkawv mae. Nawmaf heudeuq-anr narhaq geuf nar, nawmaf jawrler-eu laer ghae-eu Yawrdaq lawrbaq nuibaq paw jav-eu mirkhanq khoerkhanq lafkhoer, nawmaf ghawqmyanrni yadaef yajawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Tiq tiqjeq-aq, yawqjir-euq aqda ghaq Miqyaer-euq dawq-anr maqcaw tae-eu gar, yawqha-euq yawqjir bi caw tae ni taqnoeq tmq. Nawr caw tae-awr nae hawr-eu yawqjir lafkhoer jawr-eu deuq caw tae nyani ghaq bif-awr caw tae gar noeqtmq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, yawqjir-euq aqda ghaq Miqyaer-euq dawq-anr arnavni narhaq geuf le laer, khoernavni khageuf-eu nar, khoernavni baoq anr-eu mae. Kharnar khaqgeuf-eu myavni-anr taef-aer nawq-euq dawq baoq anr-eu mae. Miqyaer-euq dawq maqnar hageuf-eu tsawrhaq-euq dawq-aq, baoq maqanr-a. Ghaq khawf maqkhav-a. Smr jeq tiqjeq, yawqjir-euq aqda ghaq maeq ghaq khav-awr baoq anrni, yawqha maeq-eu jeq daefmaeq daefmawr naeq-awq. Ngeur ngar-a, yawqha maeq-eu lof-aer yawqha mr-awr, yawqha mr-eu lof-aer yawqha maeq-eu ngar laer aqcawq bisiq bimawr-awq. Khoerlof-aer nar, gaq-euq lafkhoer baoq anr taef-a. Naqbawr nae bigaq ni taef-aer maqngeur-aer, myavnuiv nae bimawr-awq. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, naqgaq ngae-aq, myavmawr gar maqdur, myavmawr ngae-aq, laftoeq gar maqdur-a laer aer-eu mae. Teumirnae, naqbawr-anr nae bigaq-eu taef-aer maqngeurni, myavnuiv nae bimawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, yawqjir-euq aqda deuq-aq, Aqbyaqhaq-anr haw-awr dzawgeuf paq-aer ghae-eu mae. Aqbyaqhaq-aq, Miqyaer-euq sarjax-anr yif-awr daef-eu lafkhoer, smrmuiq smrbaw baw-awr, myavpyawq navmaer jav-awr, tsawrmyanr dov-euq zaqdeuq jawrle-euq mae. Jeqbir of-eu Aqbyaqhaq-euq zaq Irtsav mae. Irtsav-aq, Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax-eu nae daefle-euq mae. Irtsav-euq zaq Yaqkov mae. Yaqkov-euq zaq Yorsaev mae. Heudeuq-aq, tsawrmyanr dov duidui-eu aqda deuq pyeuf-eu mae. Miqyaer aer-eu, aqyawf-euq aqli deuq-anr maqaer, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maqaer, yawtsaq yawdawr jeq mrni bimaeq naeq-eu gharduq, ngar Aqbyaqhaq-anr tserdov ma laer Miqyaer aer-eu mae. Teumirnae, aqyawf nae noeqtaq-eu lof-aer, Aqbyaqhaq-anr tserdov-awr, Aqbyaqhaq baqdanae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ghoe-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bif-eu mae. Aqbyaqhaq yirjir ngaejawr, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu lof-aer, Aqbyaqhaq-euq aqli Irtsav jawrgar khawf oe-awr, heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawr Irjirtuv mirkhanq-anr taq-ir. Mirkhanq heukhanq lafkhoer ngar nawq-anr kharbi jawr-eu gar nawr jawr-awq. Nawr heugar jawr nar, ngar khawf nawq naeq-aer jawr-awr, ngar nawq-anr guiqlanq bifnaeq ma. Ngar nawq-anr hawr-eu nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr mirkhanq heukhanq khanqlan ni bifnaeq ma. Ngar nawqda Aqbyaqhaq naeq-aer dzaqtaq-euq sarjax-anr ngar mrbyan ma. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr mq khoertav caeq-eu aqguir lof-aer bijeuq bi uvle-awr, mirkhanq heukhanq khanqlan ni ngar aqyawfmaf-anr bif ma. Ngar nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr guiqlanq bifnaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr khawf bifnaeq laf laer, tsawrjeuq dawqtawvluf ngaq-anr shar taef-a. Aqbyaqhaq ngaq-euq aerdawq-anr narhaq-awr, ngaq-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr cantae-eu mirnae, ngar nawq-anr guiqlanq bif-eu ma laer aernaeq-eu mae. Heugar hawngae, aqda ghaq yawtsaq yawdawr mr-awr sarjax yif-eu mirnae, zaq-euq zir guiqlanq ya-euq mae. Aqbyaqhaq arsaq saq ngae keuvni sarjax yif-eu lafkhoer yawmuiq-aer shaq-awr, Irtsav khawf yawmuiq-aer shaqnya-eu mirnae, Miqyaer Irtsav-euq zaq Yaqkov-anr guiqlanq bif-eu mae. Yaqkov-aq, zaqyo taef-aer 12 ghaq jawr-eu mae. Yaqkov-euq zaqyo Yorsaev laer kur-eu ghaq, tsawrmyanr yawdov-eu tiq ghaq mae. Aqyawf-aq, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer sanqpaq geuf-awr dzoeqdzaq mr-euq tiq ghaq mae. Aqyawf khawf, yirjir ngae keuvni Miqyaer nuikhanr shirni mr-awr arsaq yawmuiq-aer shaqnya-euq mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer khawf ngae, pirma geuf-awr arsaq yawmuiq-aer maqshaq nya-euq pirma Erliv laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Pirma Erliv-aq, Miqyaer-anr navmaqtser zaq-anr guv-euq mae. Aqyawf-aq, zaq-anr diqdiq-aer maqmaeq ni pyaeq-eu mae. Teumirnae, zaq naqlaeq laeq-awr aerdawq maqnarhaq ni daef-eu mirnae, aqyawf yirjir ler ngae, yawmuiq-aer maqjir ler nya-a. Arsaq yawmuiq-aer maqshaq nya-a. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 2 yawnyir 31 hawr 36, yawhuiq 2 yawnyir 31 hawr 36 lafkhoer hawsher, pyeuflar-euq garkawv deuq byacaevni maeqnaeq laf-euq mae. Miqyaer pirma Erliv-anr aernaeq-eu, Nawq-euq nymrjir lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq-iq mawq-ir ngae keuvni maqbi daef keuv. Nawq-euq nymrjir khawr-eu nawq-euq arjeuq lafkhoer kharjawr-eu zaqguq dawqtawvluf-anr ngar yasaef jir-eu aryamq paelar luf mae. Nawr-aq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yatanq puq-awr, ngaq nae Irsaqleqlav tsawrhaq nuideuq-anr bif-eu guiqlanq yawdzanr-anr nawr myav yanav taef-a laer, Miqyaer pirma Erliv-anr aernaeq-eu mae. Khoeruqtaf, nawq-euq nymrjir lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq mawqlar ngae keuvni maqya daef-ar. Aerkhawf, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq heumyav ni ghae-eu lafkhoer tiq ghaq bidaef-awr, khoerghaq-anr ngaq-euq gar mr-eu pirma bigeuf ma. Khoerghaq khawf, myavbaef baef-ir-awr, noeqtmq duq maqjav-aer pyeuf-ir-eu uqtaf, nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq dawqtawvluf savshir shirjir taef-a. Nawqli Hawrpaqnir hawr-eu Pirnaqhar-aq, aqnyaf nyiq maernmr luf tiqnan lafkhoer taef-aer shir ngae, ngaq nae kharaer taq-euq jeq dawqtawvluf aqdir aqmar pyeuflar luf-eu garkawv nawq-anr bimawr ma. Ngaq-anr sarjax yif-awr, ngaq nae kharbi mr mawf-eu jeq mr-eu pirma tiq ghaq ngar tserdov ma. Khoerghaq-euq zaqdeuq uqdeuq jeuqle ovle-awr, ngaq nae tserdov-euq sanqpaq-euq maeqshi aqyawf aqmyanluf gar yamr taef-a. Nawq-euq zaq nawq-euq uqdeuq lafkhoer maqshir jir-aer khardaef yaf-eu deuq, pirma khoerghaq jawrgar le-awr, pyur khawr-eu dzaqdzaq dawrdawr ya sarler gar keuv taef-a. Ngamaf maqya maeq saef-eu gharduq nawq-anr caw mr paq-aer ghae-eu gar jav nar, bimr laf-awq laer aqyawfmaf pirma khoerghaq-anr ya sarler taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pirma Erliv-aq, aqyawf-euq zaq-anr maqmaeq peuq-eu mirnae mae. Miqyaer-anr guv-eu navmaqtser aqyawf-euq zaq-anr guv-eu mae. Teumirnae yir jir ler ngae, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nyani yir ya jir-euq mae. Miqyaer pirma yawshuif par tser par-euq mae. Pirma Saqmeuqlav laer kur-eu mae. Saqmeuqlav-aq, Miqyaer nae bimr-euq lof-aer nuima khaqduq ni mr-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 13 yawnyir 13, yawhuiq 13 yawnyir 13 lafkhoer hawsher. Saqmeuqlav Yurdav sanqpaq Sawrluv-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, aqcawq argan-euq gar mr-eu nga. Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr biftaq-euq zanrdawq khofdawq-anr nawr maqnarhaq geuf-a. Nawr narhaq geuf lawnmr-aq, nawr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uqdeuq Irsaqleqlav mirkhanq khoertav aqmyanluf ya uvlanr taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq-aer uvlanr-awr, miqsawr yaq-anr yawtsaq yawdawr jeq mrnya larni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya nar, Kalizaq armur-anr maquvlanr nya-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof jeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer banq-eu Sanqpaq ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer banq-eu Sanqpaq ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, daefluf Miqyaer banq-eu Sanqpaq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.